Usuario di 24ora.com, un bon y feliz dia pa un y tur cu ta bezig ta wak nos awor aki a traves di 24ora.com. Nos ta directamente for di All to Car preparando pa e mega evento, e ultra evento dia 13 di juni y nos amigo Gilbert ta bay conta nos un tiki mas di dje. Si, un bes mas nos ta bay introduci locual ta e Ultra Event, 13 di juni 2026 di 9 or pa 5 or di atardi. Esey cu 9 or di mainta, no lubida, te cu 5 or di atardi. Awe, locual cu mi kier bisa ta, cu nos ta bay tin tremendo descuento nan cu ta cuminsa for di 3 mil florin te cu 18 mil florin. Corda bon cu mi a bisa, di 3 mil te cu 18 mil florin. Esey ta significa na tur vehiculo nan cu ta den stock na All to Car of tambe vehiculo nan cu ta yegando. Esey ta significa cu abo tin cu aprovecha di locual ta e parti di descuento nan cu nos ta ofrece. Kico tambe bo ta bay haya, ta locual ta manera e auto aki cu ta Dongfeng Nami Box, aki ta un di nan, imagina bo, un Dongfeng Nami Box, cu ta 330 km di range. Actualmente, e prijs ta na 39.990 y bo sa, pa evento aki di Ultra Event, e diasabra aki, di 9 or pa 5, bo ta bay auto aki na solamente 29.990. Esey significa, imagina bo, bo ta bay haya tambe locual ta e interes atractivo di Aruba Bank, bo ta bay haya tambe tur locual ta e parti di Buy Now, Pay Later, esey kiermen despues di 3 luna, bo ta cuminsa paga bo prome cuota. E principal pa bo ta cu Aruba Bank ta cla pa duna bo tambe un gift ariba e dia aki. Esey significa cu abo mester aprovecha di deal nan di ganga cu All to Car tambe ta bay ofrece. Locual cu e banco ta bay ofrece abo ta simplemente entre 5 pa 7 aña di repayment. Esey significa bo ta bay tin tur locual cu abo ta desea, pa locual cu banco lo ofrece. Awo den banda di All to Car, kico nos lo ofrece ta simplemente locual ta parti di discounts nan, dus tur locual ta discount, bo tin dos servicio gratis, free tint bo ta bay haya y tambe 500 florin di gasoline deduction. Esey kiermen si e prijs di auto aki nos lag'e pa na 29.990, imagina bo kitando 500 florin mas. Esey kiermen cu bo cuota lo baha tambe. Esey significa cu ta na All to Car bo mester ta e diasabra dia 13 di juni, locual ta 9 or pa 5 or. Tambe bo tin tambe locual ta auto aki, cu ta un Dongfeng Vigo. E Dongfeng Vigo aki ta 410 km di range. Bo ta sa cu e auto aki, 400 pa cada kilometer cu bo ta haci uso di dje, ta simplemente bo ta pagando pa luna, pa mensualmente, bo ta pagando entre 75 pa 125 florin pa luna, riba bo coriente. E auto aki normal ta costa 45.990, imagina bo. Ariba dia di e diasabra, dia 13 di juni 2025, bo ta haya auto aki na solamente 39.990. Y tambe imagina bo, manera mi a bisa bo, bo ta bay haya 500 florin di deduction, di gasoline, pa locual ta e parti di deduction, esey kiermen di e 39.990 cu bo ta bay haya como discount, nos ta kita locual ta 500 florin. Mas bo tin un tremendo playground tambe mucha nan. Corecto. Nos tin un playground cu tur mucha. Tambe por haci uso di esaki gratis y bo ta bay haya un cotton candy gratis, popcorn gratis ariba dia aki y tambe nos tambe tin diferente snacks nan tambe cu lo por disfruta di come ariba dia aki. E principal pa bo ta, cu un dia cu mi kier bisa bo ta, cu riba e dia aki, bo ta bay haya simplemente locual ta tur e oferta nan cu nos kier ofrece. Awel, tres cos extra tambe bo mester sa. Bo ta bay haya, nos ta bay rifa, locual ta kayak, nos ta bay rifa, locual ta un bicicleta ariba dia aki, y tambe locual ta auto di mucha. Esey kiermen, pasa, paso Aruba Bank tambe ta presente, pa bo haya bo semi-approval on the spot. E principal pa bo zorg pa bo tin ta bo ID, locual ta carta di trabou, censo di 5 florin y bo dos ultimo payslip nan. Un bes bo tin esaki, nos lo guia bo hunto cu e bank representative nan, pa asina pronto bo tin bo semi-approval y tambe bo por bay cu bo auto di bo deseo. E vehiculo aki ta un vehiculo cu ta un di top nan na Asia. Y un nan cu ta competi mundialmente internacional. Y e principal cu abo ke sa ta tocante garantia. All to Car ta duna bo 7 aña of 200 mil kilometer na garantia bumper to bumper y tambe 10 aña na engine. Bo ke sa di spare parts, All to Car tin tur locual abo ta desea. Esey kiermen, All to Car tin parts den stock pa referente di tur vehiculo cu nos ta ofrece abo pa locual ta e dia aki. Y pesey, sin duda, pasa na All to Car. Y ban aprovecha pasobra riba e dia e Ultra Event, bo tin tur, pero tur locual Gilbert a caba di papia, bo ta disfruta riba e dia e diasabra 13, pues bo no mag di perde. Bin cu bo infonan, bin cu tur cos cu tin mester, cual ta? Correcto. Bo ID, carta di trabou, censo di 5 y bo dos ultimo payslips. Esey kiermen cuminsa pidi di awo caba, hasi esaki pasobra ora e dia yega, bo kier bo semi approval. Y banco ta cla pa yuda tur hende, dunando bo tur gift nan cu locual bo ta desea, bo beneficio nan cu bo ta desea y tambe den tempo record bo tin vehiculo caba. So nos tin hopi vehiculo den stock, nos ta bay revela tambe un M Hero, un vehiculo cu tin style manera cu taira ta move manera e cangreu na, esey kiermen cu completamente algo diferente na un siguiente nivel internacionalmente, ta un di top vehiculo na. Esaki ta Dongfeng, e marca ta Dongfeng M Hero, esey kiermen nos ta bay revela esaki, unda abo por pasa, bo ta bay haya entre 10 pa 20 mil florin di descuento riba e vehiculo aki tambe. Esey kiermen si bo kier algo diferente, un top level, pasa na All to Car. Bo ta imagina Aruba Bank nan. En bes di bay Aruba Bank, Aruba Bank mes bin serca bo, laga bo kies bo auto. Si bo gusta, si bo bay cu ne. Y bo kico ta mas great? Paga despues di 3 luna, ruman. 3 luna. Bo ta chill cu bo auto, bo ta spaar, chill cu bo auto, basila cu bo auto. Y kico despues? Despues di 3 luna, bo ta bin paga. Asina ta cu kico mas bo mester. Asina ta nos warda bo den mega event, ultra event, cual ta aki mes, na All to Car. Gilbert, Si. Ta pensa mi bisa bo. Mi ta recomenda bo pasa 3 di juni pasobra Ultra Event semper ta vehiculo nan cu simplemente ta vehiculo nan cu ta entre 3 mil pa 18 mil di descuento. Esey kiermen bo ta haya auto hasta di 29.990. Bo ta haya SUV y bo ta haya sedan. Abo, tin cu djis aprovecha di locual ta e descuento cu All to Car ta ofrece. 3 di juni awo, sin lubida, entre 9 or pa 5 or, pasa na All to Car. Y bon, y asina aki tambe nos tin Kimberly, kende tambe ta conta nos amigo latino cu ta presente pa disfruta di tambe oferta aki cu Aruba Bank tin conhuntamente cu All to Car. Kimberly, ¿cómo Buenos estás? días, Buenos 24 horas, ¿cómo están? Hoy no solo quiero hablar de los carros, sino quiero que vean nuestro showroom. Es un videito corto para que el día sábado 13 de junio vengan con su familia, porque vamos a tener entretenimiento también para los niños. Eso significa que te vamos a estar asesorando sobre los autos, puedes hacer las preguntas al banco, puedes llevarte también tu preaprobación ese día y traer a tus niños sin problema, de 8, de 9 de la mañana a 5 de la tarde. Quiero que vean nuestras instalaciones, vamos a tener cotufas, algodones de azúcar, un ambiente súper entretenido. Hay muchos clientes que ya saben que estamos constantemente haciendo estos eventos. Esta es una invitación para ti, si estabas esperando una promoción espectacular con descuentos instantáneos, free service, free gasolina, comidita, bebida, snacks. Mira, el día 13 de junio, este sábado, vamos a poder tener esa oportunidad de asesorarte como siempre lo hacemos. Mira estas instalaciones, Alá, que tú no habías visto. Para cuando vengas a hacer el free service también con tu familia, tú puedas traer al niño. Aquí están nuestras colegas. Nuestras colegas, sí. Y bueno, estas son las instalaciones familiares, como pueden ver. Los esperamos este sábado. Vamos a estar con Aruba Bank, nada más y nada menos. Es el banco con mayor clientela. Si estabas esperando una oportunidad, recuerda, te llevas el carro ahora y lo pagas después de 3 meses. Miren ese parque, Alá. Aquí no hay excusas para faltar este sábado 13 de junio. Un recordatorio a nuestra comunidad latina. ¿Qué debes de traer? Lo de siempre: papel de 5 florín, ID, payslip y carta de trabajo. Con eso el banco te va a asesorar inmediatamente. Vamos a tener médicos y técnicos también en el piso para que puedas hacer todas las preguntas que tengas con respecto a cada vehículo. Te esperamos aquí en All to Car, el 10 Smith Boulevard, este sábado 13 de junio. Nos ta warda bo 13 di juni aki, Ultra Event di All to Car. Bo no mag faya. Bo servidor Eduardo Lopez, tras di camara Kevin Valderrama, nos ta E Prome Noticia.